Ҫак уйӑхра республикӑра ача кӗтекен хӗрарӑмсене ковидран сыхлакан прививка тума пуҫланӑ. Вӗсене варти пепке 22 эрнерен иртсен Спутник Ви эмелпе вакцинацилеҫҫӗ. Президент перинаталь центрӗнче тӑватӑ хӗрарӑм коронавирусран хӳтӗленнӗ те ӗнтӗ. Ольга Еремина иккӗмӗш ача кӗтет. Халь ун варти пепки вӑтӑрултӑ эрнере. Тухтӑрпа канашларӑм та хӑрушӑ чир ертес мар тесе коронавирусран прививка тутарма васкарӑм, тет вӑл. Раҫҫейри сывлӑх сыхлавӗн министерстви пулас амӑшӗсемпе кӑкӑр ҫитерекенсене вакцинацие хутшӑнма ирӗк панӑ. Президент перинаталь центрӗнчи тухтӑрсем ача кӗтекенсене пурне те прививка тума сӗнеҫҫӗ. Паянхи куна ача кӗтекен тӑватӑ хӗрарӑм прививка туса тунӑ. Вӗсен варта пепкисем 22 эрнерен иртнӗ. Ҫавӑн пекех ҫакна палӑртмалла, икӗ пациент йывӑрланма хатӗрленнӗ чухне прививка тунӑ. Ҫакӑ питӗ тӗрӗс тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен амӑшне вакцина урлӑ лекнӗ антителасем ачана та вирусран хӳтӗлеҫҫӗ. Коронавируса йывӑрланнӑ хӗрарӑмсем уйрӑмах йывӑр чӑтса ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулас амӑшсен усал чиртен сыхланмалла. Паянхи кун Чӑваш Енре ача кӗтекен 14 хӗрарӑм коронавируспа чирлет. Вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Пӗр пациент республикӑри кардиологи диспансерӗнчи реанимацире. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерствин тӗп акушер-гинекологӗ Татьяна Дерипаска каланӑ тӑрӑх, юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа ковидпа аптранӑ хӗрарӑма пилӗк хут донор юнне янӑ. Пурӗ ҫак тапхӑрта 40 литра яхӑн юн кирлӗ пулнӑ. Ҫавӑн пекех прививка туманнине пула коронавируслӑ амӑшӗсем тин ҫуралнӑ ачисене чир ертнӗ тӗслӗхсем йышланнӑ. Ҫапла икӗ пепке пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тепӗр ачан ӳпки 100% таран сиенленнӗ. Халь тухтӑрсем ун пурнӑҫӗшӗн кӗрешеҫҫӗ. Ача кӗтекен хӗрарӑмсене стационарта выртнӑ чухне вакцинацилеҫҫӗ. Вӗсен сывлӑхне унта асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех грипран та вӑхӑтра прививка тутарма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.